Мӗн авалтан ҫынсем хӑйсен сӑн-сӑпатне илем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак ӗҫре вӗсене парикмахерсем пулӑшаҫҫӗ. Пулас маҫтӑрсем ӗҫ профессийӗсен чемпионатӗнче ӑсталӑхне тӗрӗслерӗҫ. Парикмахерӑн ҫӳҫе мӗнле касмаллине, сӑрламаллине е пуҫтармаллине кӑна пӗлмелле мар. Кашни ҫыннӑн сӑнне шута илсе скульптор пек ӑна калӑпламалла. Конкурса хутшӑнакан хӗрсем ҫакна питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти электромеханика колледжӗ вӑхӑтлӑха вӗсемшӗн илем салонӗ пулса тӑчӗ. Ку конкурсра эпӗ пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп, ҫӗнтерессе шанатӑп. Мана питӗ килӗшет ку професси, ку конкурсӗ питӗ килӗшрӗ мана. Ку конкурсра эпӗ кашни ӗҫе лайӑх пурнӑҫларӑм тесе шутлатӑп. Ӑмӑртӑва тӑватӑ хӗр хутшӑнать. Вӗсем Шупашкарти тата Улатӑрти техникумсен вӗренекенӗсем. Пикесем юлашки уйӑхсенче кашни кун ӑмӑртӑва хатӗрленнӗ. Ҫӗнӗ прическӑсем шухӑшласа кӑларма тӑрӑшнӑ. Ҫапах та ӑмӑртӑвӑн юлашки кунӗ кӗтменлӗх пулчӗ. Ҫак каччӑсенчен 19-мӗш ӗмӗрти Дэнди сӑнарне хатӗрлемелле. Ҫамрӑк мастерсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗҫ, вӗсем тӑрӑшса хутшӑнчӗҫ ку конкурса. Ӗҫсем питӗ лайӑх, вӗсем тӑрӑшни питӗ курӑнать. Но анчах та ӗҫлемелли тата та малалла талпӑнмалла. Хӗрсем пысӑк опыт илчӗҫ. Эпӗ вӗсене ӑнӑҫу сунатӑп. Малалла хӑйсене килӗшекен ӗҫ тупса вырнаҫма сунатӑп. Парикмахер патӗнчен кашни ҫыннӑн илемлӗ тата ырӑ кӑмӑллӑ тухмалла. Ҫамрӑк специалистсене ҫак шухӑша ӑша хывма пулӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев.